Yeah, the papers. Ubani owazi isiNgisi la? Esangempela isiNgisi sa-A. Ukhona wazi isiNgisi kini? Azofunda, these are the court documents. It's an application to appear in court tomorrow with regards to what is happening today. That's to appear in court, man. Understand that. To That's appear in court so that you get an order that evicts you, Evicts me. Evicts us. Yeah. That order is already in place, ma'am. No. Yeah, this was sent this morning. Khona omunye wazi isiNgisi ukuze kungalokhu ngikhathi. Khona wazi isiNgisi so that they can Animfundele abantu bakithi This is today. Lungiselele bafowethu. Appear in court. No. Yes, read this. This is what. I said This keep is the quiet, owner of keep the- quiet. No, it's a phone. I'm not- Wait. I don't know if it's really the order. Yini ningalaleli makhomanda? Umsindo, umsindo bafethu. Understand English. No. Just listen. Read, come and read. This is last today, right? This is the court application from whoever you think says. It says, "Please find and close herewith urgent application papers in respect of the urgent application enrolled for hearing tomorrow, 16 September 2024 at 2 at Durban High Court. Please confirm receipt by Johnson and Partners." Kanti uthole instruction from bani? Okay, here's an application. One, the application in the High Court of South Africa. Ithini? U-Eugene no Ignatius no Rikesh. U-Ignatius umnikazi webhilidi leli useBritain. Ngizokutshela ke mina. Google me in case you don't know ukuthi ngubani. Mina I'm listening to you, man. Carry on. mina they invested nge-invitation yami. They know me abantu engidila nabo. Lalela isiNgisi ke Wendy. Sithi ke isiNgisi. Sithi ke isiNgisi uPrincess Londiwe Ngamo Zulu an unlawful bani bani ne station commander salapha ya oh, ngemangazo ukuthi ngamaphoyisa kodwa nila no Minister of Police, those are respondents. Bese ithini ke order, i-invitation ithi asihambe so appear. What is application? He didn't. Here's an application to appear tomorrow for I don't know what application. I don't know what application. No. No. We are Listen, this is the owner of We are the not here building, for Zuma. an application. Lalela Zuma. Angithi kumthetho We are not here for application. Kunjena umthetho We are Zuma. not here for application. What i-application yomuntu oyi-owner ye-building. We are not here for Uthi, what are you here for? I-application, what, Zuma, whoa. No, Mana Zuma. Ithi application, listen Zuma. Call others, No. Yeah. Lalela Zuma. Lalela Zuma ukuthi umthetho uthini. Call the policeman. Lalela ukuthi umthetho We are not here for uthini. the. What are you here for? We come to here to arrest you. What for? What for? Umthatha umuntu ungashilo phela. Wena Zuma, here's an order in case you don't know English. Nani order futhi. Kuba ebasebiza ngobani? Hayi bangaze ngithi hey wena. Akusiyona language engikwazi ukusebenzisa. Are we live there? Are we live? We're invited by me as a tourism ambassador. Si right, basasidibane enkantolo tomorrow. Basasidibane enkantolo tomorrow. Nina nize njengabobani? Waza mhlobo wami, cela ikhamera. Akachazi uZuma uthi come here. Woza la. Woza wena. Come here. Ngifuna ngibophelane. Uthi ngibophelane. Uthi ngibophelane. Ufunani ba? NgowakaZulu lo usemhlabeni wakubo. Ufuna ukwazi ukuthi uthi ungibophelani. Chaza uma uthi uyangibopha, ungibophelani. Wena uhlulwa isiNgisi, lalela isiNgisi Zuma ngikutshele. Lalela, nina amaphoyisa kanjani okanye ngama-third respondent nama-fourth respondent? Shuthi nina nifundile. Police, police. Lalela, shuthi anifundile. Lalela ngitshela ukuthi ithini i-order. You are cited nina as third respondent in this case. I-police station yasePoint. The fourth respondent is the Minister of Police. Shuthi nina nonke, you are not supposed to be on the other side because enkantolo you're supposed to appear from our side. Shuthi nina nihlulwa isiNgisi la. Esibhalwe kula ma-court order nikhuluma ngawo. Kwamanje Zuma, lalela You got a ngikutshele. case. You got a case. Ethini case? You got a Ethini case? Case number that was opened at Uhlulwa yini ukuthathela isu la? Uhlulwa yini ukuthathela isu la? Nina ama-resources nihluleka ukuhamba. police station. Yaphi? SAPS police station. Eyaphi? Eyaphi? SAPS police station maningi ama-police station. Eyaphi? Wena uzokwazi ukuvula, uzokwazi ukubopha abantu wena uhlula amabhilidi egcwele la kureshwa ingane zethu. Usukwazi ukuzobopha usunama-resources wena. Usunama-resources na? Usunama-resources for what? Case open. Ikwazile ukuvula kuhlule ukuvulele case. Ihlule ukuthi hayi shayo. No. Hayi anani. Ozani ozani. Ozani. Ladies, come. Amaphoyisa lawa aseThekwini afike la kule building, afika azolwa nabantu abamnyama abahlala kule building ngoba efuna ukufosa umthetho, afuna ukulwa namasosha. So naka amaphoyisa siwathathela kwividiyo, basixakazisa, balwa nathi, bafuna ukusidubula, baphethe ibhamu, basikhombisa ngebhamu. So we live la, nanka khona wonke ihlobo lamaphoyisa bathumelile la kule building. So njengamanje bazama ukusabisa bonke abantu abala kule building. So we are live. Sathatha isigebengu sisirephe ingane, sasise police station. E police station masisiletha bangasibopha. So njengamanje we live, sifuna ukuthi umhlaba wonke wazi ukuthi amaphoyisa athengisa ngabantu abamnyama ngoba efuna ukubadubula. Emhlabeni wakubo ufuna ukwazi ukuthi uthi ungibophelani. Chaza uma uthi uyangibopha, ungibophelani wena? Uhlulwa isiNgisi. Lalela isiNgisi, Zuma, ngutshele. Lalela, nina amaphoyisa anjani okanye ngama-third respondent nama-fourth respondent? Shuthi nina nifundile. Police, police. Lalela, shuthi anifundile. Lalela, ngitshela ukuthi ithini i-order. You are cited, nina as third respondent in this case, i-police station yasePoint. The fourth respondent is the Minister of Police. Shuthi nina nonke you are not supposed to be on the other side because enkantolo you're supposed to appear from our side. Shuthi nina nihlulwa isiNgisi la. IsiNgisi esibhalwe kula ma-court order nikhuluma ngawo. Kwamanje Zuma, lalela You got a ngikutshele. case. You got a case. Ethini case? You got a Ethini case. case? Case number that was opened at Uhlulwa yini ukuthathela isu la? Uhlulwa yini ukuthathela isu la? Nina ama-resources nihluleka ukuhamba. police station. Yaphi? SAPS police station. Eyaphi? Eyaphi? SAPS police station maningi ama-police station. Eyaphi? Wena uzokwazi ukuvula, uzokwazi ukubopha abantu wena uhlula amabhilidi egcwele la kureshwa ingane zethu. Usukwazi ukuzobopha usunama-resources wena. Usunama-resources na? Usunama-resources for what? Ikwazile ukuvula kuhlule ukuvulele case. Ihlule ukuthi hayi shayo. No. Hayi anani. Ozani ozani. Ozani. Come, ladies, come. Amaphoyisa lawa aseThekwini afike la kule building, afika azolwa nabantu abamnyama abahlala kule building ngoba efuna ukufosa umthetho, afuna ukulwa namasosha. So naka amaphoyisa siwathathela kwividiyo, basixakazisa, balwa nathi, bafuna ukusidubula, baphethe ibhamu, basikhombisa ngebhamu. So we live la, nanka khona wonke ihlobo lamaphoyisa bathumelile la kule building. So njengamanje bazama ukusabisa bonke abantu abala kule building. So we are live. Sathatha isigebengu sisirephe ingane, sasise police station. E police station masisiletha bangasibopha. So njengamanje we live, sifuna ukuthi umhlaba wonke wazi ukuthi amaphoyisa athengisa ngabantu abamnyama ngoba efuna ukubadubula.